Ja Eesti Naiste Ühendus, Ümarlaud on see organisatsioon, kes Eestis on tõepoolest võtnud enda südame asjaks tegelda hariduses selle küsimusega, mida Ülle just tutvustas, sooaspekt hariduses. Ja me oleme läbi viinud, üks projekt on juba lõppenud, mis oli Eesti õpetajate uurimus ja teine projekt on praegu käimas, lõpeb sellel sügisel ja selle pealkiri on Ärka, märka, tegutse. On suunatud just õpetajatele Eestis kõikides koolides, me oleme käinud üle Eesti, meie koolitus on läbinud ligi 300 õpetajat kokku ja me tahaksime siis seda aspekti tuua nii praegust õpetajateni kui lõppkokkuvõttes integreerida ka õpetaja koolitusse tulevikus, et kui õpetaja läheb juba kooli, siis ta oskab neid asju vaadata. Ja ma võtan oma ettekandes siin pisut appi mõningad meie Eestis väljandud raamatud, sellepärast, et koolis on raamat üks põhiline õppimise vorm, eks ole. Ja see on võtnud täiesti suvaliselt, need on suhteliselt kerge leida. Mul on neid palju ja palju, kümneid, aga ma toon siis välja siit ühe. Me räägime lapsed, räägime poisid ja tüdrukud. Ja kui vaadata raamatuid, siis praegu on müügil igal pool väike poiss, väike tüdruk, eks ole. Ja põigates tagasi Norra suursaadiku ettekande juurde meie seminaari päris alguses, siis kuidagi ta ütles nii kenasti, et Euroopa tahab olla konkurentsivõimeline ja sellepärast me peame tegelema selle küsimusega, loovusega, innovatsiooniga ja kõik nii edasi. Ja kui vaadata neid samu pilte, siis kuidagi tundub, et see poiss võib sinna maailma vaadata, tema jaoks on maailm suur. Aga see tüdruk on kuidagi üks pool nagu kinni pandud, et ta peaks vaatama sinna roosasse maailma, aga see on sinisesse maailma, ta eriti palju ei peaks nagu piiluma. Kui me võtame ära tüdrukutelt võimalused arendada kõiki oma andeid, võibolla mõni tüdruk on väga andekas hoopis tehnikaalal, siis me ei saa Euroopat kunagi konkurentsivõimeliseks. Euroopas on see väga suur probleem, et me kasutaksime ära kogu rahvatalendi. Aga meie siis väike tüdruk, kes paneb siis silmad kinni ja vaatab ühe silmaga seda maailma. Praegu on müügil ka sellised raamatud meil nagu haridustöötajatele, laste loovad ja vabad valikud, suur raamat poistele ja suur raamat tüdrukutele, tõhusaid teadmisi väikestele poistele ja tähtsaid teadmisi väikestele tüdrukutele. Ja raamat on otsioon ütleb meile, et raamat on välja töötanud haridusala spetsialistid, et arendada lastes oskust suhelda, märgata ja teha õigeid valikuid. Ja kui nüüd vaadata, mis antakse siis meile valikud nagu ette, siis me vaatame seda kaunist ja sinist maailma, sest see on poiste maailm, eks ole. Poisid on ju huvitavamad, loovamad, kõik nii edasi. Poisid lähevad raketti osalema ja siis me näeme, et poistele on seal, eks ole, auto, seal on robot, seal on jalgpall või pall vähemalt ja neil on võlukepike käes. Sest teadagi, mehed oskavad lahendada kõiki kriise, tulevad kõikidest kriisist välja. Me ei õpeta, kuidas seda teha, aga mehed ju suudavad. Ja poisid suudavad võluda välja sealt ime asju. Kui me vaatame tüdrukute maailma, siis me vaatame, et tal on niisugune väikene kaisu karukene seal. Poisil on dinosaurus, eks ole, mis väljendab ikka võimast, kõik loodus väriseb dinosauruse eest. Siis väike kaisu karu, natuke kosmeetikat, natukene printsessi. Ja mitte midagi muud ja siis me mõtleme, miks need tüdrukud sinna raketi saatesse küll ei lähe, sellepärast, et tüdrukutele paraku ei ole joolistatud mitte ühtegi robotit ega mitte ühtegi asja, kus oleks vaja matemaatikat, kus oleks vaja teadust. Ja eile patuga pooleks tunnistan, kui ma aknast välja vaatasin, siis olid siin kaks toredat roosades jopet tüdrukud, kes olid traktori kallal nii usinad. Teate, see pilt oli nii huvitav, seal ma vaatasin, et kas neil ükskord isu otsa ei saa, et ikkagi ei ole tüdrukute mänguasi, ei saanud. Ja kui me tahaksime tõesti raketti tulevikus, siis paneme ikkagi tüdrukutele ka neid roboteid, paneme, et nad õpivad matemaatikat ja kindlasti sinna juurde on vaja öelda tüdrukutele, jah, te saate hakkama. Nendes ühiskondades, kus on rohkem soolist võrdõist, kus on tasakaal Islandis isegi ja Põhjamaades tervikuna, õpivad tüdrukud ka matemaatikat juba paremini kui poisid, nende tulemused on paremad, sest nad saavad hakkama. Kogu ühiskond usub, et naised saavad ka hakkama. Aga me peame seda sisendama tüdrukutele, et nad saavad hakkama. Ja ma ütleks küll, et selliste raamatute põhjal, mida on tegelikult väga palju,
Need motiivid korduvad meil õpikutes, need korduvad õpikukaante peal, igal pool üks õpetaja ütles niimoodi, et no mis teist tahad, et me paneme nüüd matemaatika raamatu peale ka sinna poise kõrvale tõruku. Ma ütlesin, no miks ka mitte? Ta ütlesin, no ega nii absurdseks kõik ka minna ei saa. Kui me käime koolides, põhiline mure on meil see, kuidas kasvatada poistest tõelist meest, kui meil ei ole mehe eeskuju koolis. Meie õpetajate väga suur mure. Meie õpetajate mure ei ole mitte kunagi, me ole ühegi õpetajate suust kuulnud sellist debatti, sellist küsimuse püstitust nagu on Euroopas tegelikult, et miks tüdrukud, kes nii hästi õpivad, kes lõpetavad ülikooli, meil on ühe poisi kohta kaks tüdrukud, kes lõpetavad ülikooli, kes õpivad nii hästi, kellel on nii head teadmised, kellel on nii head hinded, miks nende tüdrukute pingutused ei kaastu tööjõuturul ja miks nad saavad ikkagi ligi kolmandiku vähem palka tervikuna Eestis, võrreldes meestega, mis on Euroopa üks suuremaid palgavahesid tervikuna. Ja mis see tõeline mees siis on? Ega ei oska hästi defineerida, aga mees peab olema, poisist peab saama tõeline mees. Ja see mehelikkuse ideoloogia, seda on ammu maailmas uuritud, mis see tõeline mees siis on. Ja sellel tõelisel mehel on üsna mitu postulaati, see tähendab, milline mees peab sellest poisist kasvama. Esimene on, et ära ole memmepoeg ega mingi plika, ära tee midagi, mis isegi vihjab naiselikkusele. Täpselt see sama jutt, mis oli Islandis, täpselt sama, mis me nägime raamatute kaante peal ja teate isegi seda, et mis sa pirist nagu plika. Me vastandame neid maailmu ja tõeline poiss loomulikult ei tee midagi, mis on omane tõrvukule. Teiseks, ole kõva tegija. Jõukus, võim, staatus on mehelikkuse tunnusmärgid, ole tipp tegija ja teeni kõvasti palganumber on mehe, tähendab, mehelikkuse mõõdupuu, mees on ju leiva teenija, loomulikult arvame, ja ole vapper, meheste mehe see, kui ta alles saab toetuda kriisis, eks ole, ja sa alles näita neile, ole julge, ründa ja nii edasi. Me paneme sellega ka, selle tõelise mehe kasvatamisega, väga suured ootused poistele ja piirame sellega nende loovaid valikuid. Ja siin juures võiks öelda, et kui Kristjan Veske Eestis tegi uurimuse, küsides Eesti mehi, et mis on üks tõeline mees, siis kõigepealt toodi välja muidugi tugev, eks ole, lihas, mass, peenis, karva, kasv, ning nende parameetrid suurus, isiksus, omadused, ratsionaalsus, saavutus, vajadus, sõltumatus, seksuaalsus, mida ole mehelikum mees, seda suuremad seksuaalsed vajadused, võimed, mehed ise määratlesid nii. Sellest joonistus all läbi, et võim, kes on suurem, tugevam, iseseisvam, sõltumatu, on ka mehelikum. Ja kui küsiti tegelikult meeste käest, et millised nad tahaks, et nende pojad oleks, siis tegelikult tuli välja, et ükski mees ei vastanud, tema pojal peaks olema tugev kehaehitus või suur peenis. Ja mehelikkuse kriteeriumid toodi poegade puhul välja viisakus, austus, vanemate vastu, haritus ja oskus inimestega suhelda. Üldinimlikud omadused. Nii et me loome ka meestele väga tugevad mallid ette ja kõige hullem on see, et kõik mehed ei suuda nendele mallidele vastata. Ja loomulikult, kui me loome sellise kuandi, et üks tõeline mees on selline ja kui me ei anna teisi väljundeid, milline üks tõeline mees tänapäeval veel olla võiks peale selle, et ta on tugev vapper, saab hakkama kõige asjadega teenib ja siis ongi nii, et valitakse mingisugust destruktiivsed moodused selleks näidata, ma olen tõeline mees. Me kuuleme suvel, poisid hüppavad peaes vette, naised, olete kuulnud, et mõni naine hüppab peaes vette kuskile karjääri? Ei ole, eks ole. Ja vähemalt tõestamise vorm, et ma olen tõeline mees. Ja lahendus, et mida rohkem ühiskond lubab erinevaid ja erinevusi erinevaid naiselikkuse, mehelikkuse elavusvorme, seda parem lastele ja ühiskonnale. Ärme paneme neid kasti. Ütleme, et tänapäeval on mees see, kes on hea õpetaja koolis, eks ole, võib olla. Tänapäeval on mees see, kes suudab hakkama saada oma agressiivsusega, kes ei lähe rusikate kallale. Tänapäeval tõeline mees on see, kes suudab talitseda oma agressiivsust, oma igast tunded, kes lahendab konflikte rahumeelselt. Ja põhipostulaatsid, tegelikult on poiste ja tüdrukute võimed, anded, hoiakud ja iseloomu omadused kattuvad ning enamikel juhtudel kattuvad nad väga suures ulatuses. Ja poisse ja tüdrukuid vastandades ning stoostereotüüpidel põhinevaid erinevusi rõhutades, võtame lastelt ära vaba valiku võimalused, piirame nende loovust, tõeliste annete arengut, võrdsed võimalusi. Täna hommikul, eile hommikul näidati ühte pilti nii toredasti, kui lapsed istus klassis, neil olid kõrvaklapid, tähendab need silmaklapid praksid. Nende maailm oli nii pisikene, eks ole. Ja me oleme ise natuke ka klappide vangis tänapäeval õpetajatena. Meie käime mööda Eestit ja näitame, kuidas me saaksime nendes klappides natukene lahti saada, aga me peame enne teadma, me peame oskama näha, kui keegi ütleb, vaadake seda,
kuidas me käitume tüdrukutega, kuidas poistega, mis hääled on, kui me pöördume poiste poole, tüdrukute poole, palju meile ruumi anname, palju tähelepanu anname, eks ole, ja kõik nii edasi. Meie seda oma koolituste käigus teeme ja meie esimene päev on 6 tundi. Ja muidu uued eeskujud, eks ole, kartmatu printsis Merita, mis tuleb, mis on väga teadlik loodud uus mudel tüdrukutele, milline tänapäeva tüdruk võiks olla, ja uued eeskujud meestele, eks ole. Ja kui enne oli jutt siin, meie õpetajad tahavad ka, et tahaks kangesti neid mehi kooli, et siis oleks nagu kooli probleem lahendatud. Siis tegelikult, nagu rootslased ütlevad, jah, me tahame küll väga palju mehi kooli, aga nagu enne oli, me tahame neid selleks, et nad ei oleks seal näiteks macho mehe eeskuju, vaid nad teeks siis juba kõike. Tulgu mehed kooli, nad näitavad, et teate, mehed saavad väga hästi hakkama naiste töödega. Ja tahan teile öelda, et meie projekti käigus tuleb selline raamat nagu soostereotüübid ja varjavad individuaalsuse piiravad valiku võimalusi. 5. oktoobril on Eesti õpetajatele konverents meie projekti raames ärkamärka tegutse ja me räägime seal, mida õpetaja võiks koolis ise teha, mis isegi raha ei nõua. Saadame välja teile kindlasti kutsed sinna ja kindlasti vaadata enda käitumist. Vaadata seda, mida meil õpikud ütlevad ja kõik nii edasi. Ja ma saan aru, et aeg on muidugi otsas, eks ole. Ja kõige lõpus ma tahan teile lihtsalt rääkida ühe anekdoodi, et mõelda klassik natuke, kuna me jõuame kassist välja ise ja kuna me võime ka öelda, et lapsed, minge kassist välja, mõelge laiemalt. Soomes poiss tuleb koolist ja vanaema teeb talle lõuna valmis ja siis ütleb vanaema niimoodi, et no ole tubli poiss, söönik kõht täis, siis võib sinust tulevikus saada ka president. Ja selle peale ütleb poiss vanaema, mis sa arvad, ma tüdruk olen või? Sest Soomes on teadagi president ja peaministrid kõvade kohta, et meil naised olnud. Nii et see on meie peas kinni. Nii et usume, et mehed saavad hakkama koolis. Usume, et need valdkonnad on väärtuslikud, kus on naised. Ja usume, et meie tüdrukud saavad hakkama absoluutselt igal pool. Ja ütleme neile, et nad saavad hakkama. Ma ei räägi pikemalt, kuigi me teeme pikki kodusõid.